Učimo se Kmer. Tema lekcije: kuhinjski pribor. Chan. Krožnik. Chan cơm. Skleda. Pênh. Skodelica. Keo miền đầy. Lonček. Keo. Kozarec. Chan trop pênh. Krožniček. Xong. Vilice. Slaprie. Žlica. Slaprie café. Čajna žlička. Slaprie bài. Jedilna žlica. Cằm bật. Naš. Cằm bật bự. Nož za maslo. Čonke. Jedilne palčke. Cần xanh chụp mọt. Prtiček. Cầm ráo trop chan. Podstavek za krožnik. Cầm ráo to. Prt. Čnang. Lonec. Kteh. Ponev. Kteh chien. Ponev za cvrtje. Čnang toj. Kozica. Kumrob. Pokroka. Cầm sêu. Kotliček. Pan tè. Čajnik. Keo tật thồm. Vrč. Tha. Pladenj. Chan cơm sầm rập đạm hộp. Servirna skleda. Slaprie sầm rập đu. Servirna žlica. Čronj. Deska za rezanje. Opako bo sầm bọ. Lupilec. Opako ko. Strgalnik. Prodap vi pong. Žlica. Prodap cô. Lopatika. Već samo. Zajemalka. Đằng kiếp. Klešče. Pênh vo.
Merilna skodelica. ស្លាបព្រាវាស់ Merilna žlica. កន្ត្រងចម្រោះ Cedilo. តម្រង Sito. ថាសដុតនំ Pekač. ចានដុតនំ Posoda za peko. ចានគុំលាយ Skleda za mešanje. ឈើកិនម្សៅ Valjar. ស្រោមដៃ Kuhinjska rokavica. អាវអៀម Predpasnik. កន្សែងផ្ទះបាយ Kuhinjska krpa. ដបរយអំបិល Solnica. ដបរយម្រេច Poprovnik. ក្រឡ Kozarec za vlaganje. ប្រដាប់បើកកំប៉ុង Odpirač za konzerve. ប្រដាប់បើកដប Odpirač za steklenice. ចានទ្រាប់ពែង ឈើកិនម្សៅ អាវអៀម Želite zavedno ohraniti te besede v spominu? Obiščite Flaškarluna, kom ter brezplačno vadite ta in na tisoče drugih kompletov. Povezava je v opisu.